asante wethera semi mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, wethera YouTube Ndizi TV News, na wigo wethera se website ya www.ndizitv.net. Sara Momanyi nereto ko batera na monere kwaneke bana chibi chamune cyago chira senchira yo boikara litera ngoro kwa Jos Fata Mesingo kwarigania tunyara ko batako sanga monahe kuromo chakano goikera omwairo lituko elimolioka magega yabaremi nande kwerana asete ba somorobolio boko bachora aba director bayabaranyara ko bako barase myaka 3 ere mutwe niko bono bochorio banyatako bokorekana lituko lya igoro nabo igo ase bali banyalitako ba bagochorwa sentundende nabo igo bali banyalitako bagochorwa asoboya banyareko bagweso kena gwa kera bali mingambia muna soko nekinga banyareko bako begena nako bali baga elirinde banyareko bako gendereria oboteneli bwekemeria ekyo ya echai nonya nabo nigo banyareko bako nekia bunambachiko bako beka amonchorelio ao asekemeri ekyo ya echai asekerengeyo koneka banyareko bali banyareko bakwenyorera ligesane bonus ichetoronga utomonyo muri kito Mildred Momanyi. Magega yechukura chaba director barachikura chi factory au asegeka kemiaka 3 busyo oika omwailio abuli tukoligoro botuko nigo bono egati yaba director bali abairete chikura besokire na gwakira abali mimbi yamono ase okubachora anene ase ntunde ya kabere ase baganirie bono siasa kubekwa ensemo ilio baimokererie igoro ekemeri gyechae ndagata abali mibechae bali basogete baganda gwakachukura na bali basogete babwate mechando ao ndetse ko bagera mbu yamono asogo sirikia samangana yechukura na inde nko batebinga ase emyaka yonsi KDD yaro siri ya akire chukura chukure chichaerete na chichaga tuchire free and fair asomoli mibwe chae igonda gata banga Kwende ya IBC yajida kokolia mangana yechukura yo yakolete gentekia so eserekali reform siri ya promise tyo molimi bwecha yabeire gento kereriri ngeli gento yakongaineri igo molimi otwale freedom yae ekule yamo omonto yomo igonta gata echa tigaro selibu na ndemoira nomogondo sibe sanjire secha chikura njaerete chicha bona abatarekita bacholetu ngonya abatarekita bacholetu egento kero bono negasi onde wenzu bwata bono siasa tiane mubona arosilicha alete tundu bali agoliwanya arasibe sabe kumubuko ensemo y'abalemi boigo nigo besokire na kugania amagendero gwetania alia aetire buna bono komenterwa ligolirie bonasi na kugania aba director bo bacholedwe kulika abana babo karato kurigereria oborai bwarengo obukoro mbwa bwatu botutukanu tutare korona ne kitokorero lakini wono buna twachete igana ne tukaorokyo bochorio buya wono igo to ganeti mo director itomoya atokorere gasi engia na enda bwatera n'abantu bonse taisa gutiga monto ndisiko wane kera kwa bero mu director to baso ko imokerera iguru obere inse igweki abali mbako gotebia otokorere gasi eria ya bali mibatagete eke oigwe birero byabo na mono kigima obotutukana borabese tundu bali gosase isande chito autogopimire cyane obanga gotorora muna abaremi ekiagera na bako imogeti igotiko tebanga mangana bakinare ngande buyabware gutwosfea amtama tukaetire kurumaega igotware kogenda no kujukurio musara kwanya kende jikeyo bono nase ngenje yogo tamanya bali barengo beritanga ni omonto gatakira emboro ko muira lioka bono bali barengo ko batukorete pi kutoka babusa eka twacha konyora bono amatukali ya etamage myaka 3 ya erire tukanyora nyagwachi osoire ama eno tolendira amatuka ye myaka 3 goja bono nabako genda kwanyora ngaki ni ndamboro ko bakonko kwandege ntugisaine nanyora ngane ngurande no ngurukia mukama nagora kakwota abana bane bachi kusamba nyumba tingo tabango ino monto muyonsirete ebyasara bya nazibire aminde aba director abo bakoragwa na job mundalira asezoni yabo itangale ime factory ya Itumbe na boigo Abel Moranga kurwa ezoni ya Ibeno na boigo kurwa ase factory ya Kiamukama nigo balire eira gucha kubwatana na bali ababwetwe liokina ikemeri yechae ase obolemi bwechae eto intataka bokorra koirire cha isiko ye factory igenge kanto bwa future
future ne liga mangereto togosaba roni korwa mangereto chibese chiro echire single face ntagakoteba ng'a bono ekero gwachire mangereto toriwakana bonus teyo igo kwaga omosara mwakorana KDDA igebwati chibenefits chinyinge ebenefit entang'ani nkonyora obuchindi gwachora erita ya muna bono inche twona chigura twakorete igoro benefit ya kabere esiribu eri nkonyera ore gwasabera eroni benefit ya gatatu omosara ogwakanu gore nti aya side nguripoteria egetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanye.